tetre mantre ni hai bewa Yesu mimba eko Befa loy nyenya nyela kemi Kene binefe ne gebu nefe Yitwanke obani la afi wocholo La nyo Seigneur mon Dieu Christ ne ba kisi no Christ na fo Christ go expectation Christ be ko mo ti Yesu mimba Sume, on gagne ego mkemba ejomo bisku na le konkron ni kasemon. Yiwa dumona o gani kasemo fin ibanabe. Noni ke na le menfemo ke hanyugo. O ke fin kra ibanabe. Yiwa dumona o je ni kasemo e shimene. Ni nyojete ni kan wonye fin o ba pwe Christophe a chosemo. Akiteji awe chosemo he. Noni woni le shono ye woni kasemo he. He stroke fin mais aussi ça que est écoyemni. Et quand il va m'envier Christophe a choisi mourir a veni ani wole ake mais fin ni jadi san fin ni wa ebo et ça que amena memoilile. Comme boni abe awulo e toni ji ne hu. Kukuni ji nyoma boni ekene. Eke ye wa gbe yeshemu jinile shishije. Ni mo kronkron le ji sanise komo. Obanye wonna ni kasemoi ye school uji e strote shikeji yewa enile e beneken ni kasemo nemni alo chasemo nemni ye ni chako ni le fin e yego emu nkeji omina ake nyimojimo ni adebo fin ni ebo ni eha me nile kemi ba fin ni chako chasemo na de sabish ni le shono e sake egbla amejemo ke benken ke nyimgoneli no iwo bomode ni dabie obomude no nabi ni woni kasemo ne bo hu oni ne ahye egono bona feni ni bi ni yom ni saka ofen wonye wole ofen woni ne ahye no na kan pepepe bo klenkra ni kasemo ege chosemo ye idin trumlemi ni woni kan mo titire obana ye yo ichoni ji nyuman etenke epa kuku ni ji nyuman enyoke enyo ege na Nyongoji agbo ye ehiwalele na ni me chonlo kele hiyo higo. Nyongoji agbo ye ehiwalele na ni me chonlo kele hiyo higo. Nuncho le eji chonlo ifin a chonlo ni nile ifin nile ni wo minto wako ni le esheno le eji moni ekehawo. Ni lele kaji awie ni chonmoy alo chose mo ifin ye jine miye eshishitowe eteno ye idin tromlemi. No mene dromona woye wo osofu nupa ni ji osofu ko ni adusampa ni mene eyotian ibaye kwa ni mene woni kasimo anye afifan ehawo le ji osofu ni ko gamashi asafu eno ni no se mo woye wo asafu nupa samo nati nle hu ejeningo kram ni ami mene le mo ibaye bo abona fi ni woni kasimo anye aye emu onupa yen fa yen je fe Wasmaga wa moneka igonyani usofu sampa kewo asole keje ni kasemoshi. Nya wosolia. Ominda boshi Yehowa ako ngwe ngene bine kunu wakase ohinsani. Ni ku hawo ye mala konkromi ni kechosa wa school ni kasemone no. Okpura me fisho ha onyeme ko bi ni bo watu ife. Onpa fai. Yimo ni ba afi no ko ni ba ha wonna. Ni wo gbeshi ye. Mochi wo ekeje ni no ne sanu wo fe ni ba wo nda hye o maje ile no wo wo eka no wo ha he wale kunu wonya wo fe no na ni bo wo to efe wo to ame wo wo de kunu yo boa no wi mo me aka kra kunu ke wo ba twi ne wonya wo tubo ni o kele pepepe e je npa wo la ko ba pui na ni bo wo to e me ni ba bo ko ko meto e sawo ke ho maje ile yo bi Yesu Kristo ba mi amen. Amen. Osofo sampa oyiwala don. Chosemo ye idin tromlemi. Keji wo mi kwene ken chosemo ine fe ni woni shono ye ojene miye. Idin tromlemi ji ni ajeshiye. Ni wona ke shine ken chosemo ne fe edamo ye wa hinile. Krede no. Mene ye wa domo na onupa ye wotian. Nsumo ake ma ye baba owe. Wasma ga osofo sampa aje ni kasemo neshi ni enoke klein chose mohile
Osofo ofa ne klen chose mo hene wonta oni o ha wo e chomo fi o yo anyeme yike hini bo to hejola hanya ko wada yeho ahia enwegbe ko ni wo buti nwalemi fichu ni wonu ni bi ni ta wo fe ni ba ha no wakale ananya nyo bo ko nwan enwe wogbe ko ni wakase wole ake yeho anyo bo adisa ye yinto krede ko no ne ke okwe adisa bo mrimpe ni wona wonu ake yeho anyo wie nye ha ofia adisa nye ha nye ha ene ha ni wona ake asuma aje ake yeho ape demoshine bo shi me kuma fatai nka ya ake yeho ani ka ake ke yeshishije le na bo adele viemole ke nyomoyo ni viemole nyomoni no me ni fatai ni hani mene wana chele ke bile ke mokonkron adisa bo mi ni nakani ejipo ne yinto ene akebo adisa aji eba ne ba kwani bi ne yeho a ebo no enya ka bo ade ata ne wo ne bo adisa ya mose kanga wulo etwenyo yi kugudi nyama aka no mo aka ekelete edintru ami ko ne ya hinjeme ne hu ne kwajeme ne yeho anyo mo ka ni bi ne bo fe bahale ko ne wu amegbe igbe ni ke wu ame na ka ke cho ame ka ba shi mene wo shita mo na eme ne wo oba na ka adisa ye wa yin to krede ni ke bo adisa ji no kwelo no nimbe ka oba ha mo ko nuchumo o chuale na jimfio ko ne na ke nuchumo no ka hale bo na chuale ne no ye wo adenje ba edin tremi ni ba chon adam bo ni nuchumo ba ya le ha chole chini yo jeme no na yiyo chole boni iba kura jeme ha e hani ni bi ni yo fel ni ya kono kwen jeme hale ona desana keshi be yinto pote e wona kele baji iba fi no kwelo e ha yehoa se mi ne wo ni bi agbe ita ni yehoa na ke ehi aloisa aka desakomi pehiyoshi shi nagba ni yo ne kesani na eji yeho ake ebo adisa yele subano ne tisu ne keshole ne mu wala mu wemri na adisa ba chosuma ne yeka no wo ka yeho a ekomenie be mo ne bole yesu no le ho isa ne fe ekomi no wo aboko loi yekehin na ka ba ha adam ne wu amegbe sha adam ele ekomepe eja ke yin ko loi asu ehia yeho anyombo su ewe nye efe nyo chele po fe yake e ba fe he fatalo e hale ne ke he fatalo wi mo ne sajin baba ho yemi dana ba ke so dani obaya jeme masmoni asafonupa aba menshua yo asafonupa wonkwe ne ke klen chose mo hene ni wo mi taoni won na boni eshikamo yo boten la ko ke kubashi osofo saniese yo muchum osofo amene osofo salane edio ona lokoji o ma chon school bi ko nio wange teacher for nge no kona cheke TLM no kone ni chom wi ko mene mane no e manu no esisaminya lo ja ko se crash for mana ke lwebio ke ado e fonika ke petes no mai lo ke juko na ke ne lwebio ni ka se bele ka o lwebinga ko lwebinga ega ibi no ko me hane juko na kwa jone eke wo ni ka se miom waya kan ke edinji crash from aloni chom hiyo ni no ko me jia ko male jon anu kwale ko yo bene mau jibrane ebe nga ne eke mo fonchu wo mano eke ko me o mana consent e via ko me no mano ebe le jon kla ne hane ni ka se lo ne be mi no e dwem ke e ne e ba ni ka se miom e no jon wa kan mau ne e mane ba jon adam ka awa ni nga bomi e nyi tonko ne tonji kan e ngala na le kan leo no pelogie do fono dio ke is a creator ne le epe no da lo jon lo je ne mane mi no e mane ba jon lo loja ki wa ma ye wa kwa juma ya abomi anu kwale
anu ko ade ke le ke school mi o le mi ji awo mi ne mi no aga ni ka singa le jon ke o mi white mami ko ne mau bueno ke ni lim saminya ingani ni ngani ni ga ko kaneke ni ne Adam ke hawa akakasio wo mi na kasio ne ji lo ne ke nature ade boni o me lo jan ke ye flower ne ye lo bi o me e ye chuo be na pleka fe e bright drink ma no ka ne ne mo ngala ne mi no e ma cho jina lo anu pale mi o e di tuo mi e ji ni cho mi ne ji school ke ha pache Adam e bi te bata wa no pio no amen amen osofo sampa kechi wonkwe ne ken kasemo ne no mene ejim tro ne emewo ni eme wo clean follow ehun shin aso ni kasemo incredible ikomenye ne ken tro ne ni wo mene bi ne enwe wo ba nye woni ni anye ahye no eya no kwale emewo ne she mi ni bi ele enwe ko Germany ye wa ni mo tron ado awai na yiyo ike wo small wo yi boni wo small mene ado awai wo yi lolo no through me Germany hile ni wo ha ni nwe wo shi emi ni kasemo le ituni ye wo mri ke o ba kaye mene ko ya matu ye ngbe abruchi ni ngbe o ba na ke ka ke a sa chu emi ye me ko me tele ofofoi na ke ya je ngba ma na ka ni kasemo keje fofoye ye edin troemi de hani mumo ko yo no mo hani mi jali o chi o mi habu na gbene e feu aka utashi ni okwe iwe na me na fe afi ko ba ka ye edin troemi fa ni egbele ehimwe edwe ye jeme ifretis ke me ni fata ye ke ni bi o ba na ke ngene ke mo ko nashika ni fe shia fe fo ke ni bi Ismokoni na fa hingme ko ye je me ko feel fountain me ko me feel swimming pool na e di ni kasemo e ye wo mi de je fale fe mo na ake adisa aya ne ya hinje me na ehunje me na ekwaje me no we fale ahutwu ase asasa shi na hei kani biye o ka je na ke e di intro na me no wo hie ni kasemo mi shi be je me ni nwe wo ni wonta wo ye ko ni wo aha wo muko ni ke wo wonle aka wo suma yira helo no wo ka wo ife wo de e ba twa wo gbeka ya edin ehiye de nje ye mo ma je ile odiban osofo oyi wala don asa wonu banate ye ni kasemo na eme ye onsuma keshin wo ya wo hie sure ye ni kasemo ni ye wona wo leo ake benu ni ye ne ken trom na eme ni yo ake Adam Keawa, e ka me na shramo e shina te here ake li bote loko ba bote amete wonta oni wonna ni kasemo fie ko yeme yo kamene Pastor Sapa e pleke ba mi obi ko shiko se lokuma ba lejon ngena ma no ko bo ko lokuma ba lejon obi ke se pie wa be e de troll se minini kan se wa na nga lejon Pastor Sapa e ban ne bo ajo lejon ke keno ko ya mantu alo ingetime traction ke flowers ko me watch mo na bigi jena manele mi oketilo wana ke jabom ene se ko ba companies big companies ababo no lingano pe no wa we ko nge wanu chimi yo ne awole one ne na dis ba ke bangalo henango aya le john na plus le john na paint na pe le john cla fine wana ne john jana se won ke wa je le john wana ke awono ko ni chimi yo kwata ayesho kanu enna gajeko ke bajonko one eke tuni tumi lo aye ene mawo ke ene e mafreke e bena bleke maisia lo mana ka mawo ne ke ni tuma Adam akene bo abo e pale pe abo heko nge edi no mleke ma legion ne tuma legion e pe legion special place ke da legion pote ke hame kunne ni tune ke ma wadio anyina me no ana to jo na na ke jemne no aka tuni tumi yo papa kam no be question no ka mau jiblo mau kamenge ne mau kamenge ne gaminyo chuyo nuko je ko ne ba be no e ba se ni chome ne mau gabe chuyo alo nuko je ko ne ba sa kwati wa maka ne ma mi konkon bi ka ngala ka ma konkon ne jane etu nyu bo ko ngeyo before lokuma tunyo wa mosi wo mi kekekle wo mi yo yete me damneji kekekle kupo
Musa oloniji clan no ichi oniji eten clan kuku e ekeshi onufule nga fenga no ko lo ife ni yewa nyimbo file ni eke yule yake lelen nyimbo ke yake nyeka yechunle ne nchi aibile fe ekole. Okay, fete le jonge ya Mose wo meneji kire o mi yi enyo medam neji nyuma ke pa bene Mose ka ta nyima nyuma pa bo ichi oniji enyo kuku niji nyima ke pa ke ba shi nyima ke pa we eke ni yewa nyimbo wo gbomo le kitan eke chumle ne nchi le fe no yibile ye boni osmo shi ekpepa ke efun le chole yibile ka yi eko eji ake bino ni oye ekole bo ogbo amen wana ka munyu no e chonwo ka mawu ne bolo felo ko tane e ke nichi mi okra wo Adam ke awa de ke bena e chonwo blo tetenge anine esaka aye osofu le chome ka chuo kunga abole de matwa meno akoyi yemi e piom ka de ma se duno no mo ka mo abon santu blo nenu de naka e madale jonge ke pemno e ke twene chum loja emle be pam ne bana yuo ne ke Mose kiri wo mi yete mi dane ji kupo no kane kiri o e ke ba mlake aso mo ke ne ko echo no me kra ai bli mi okolo ke de yo bi na manye pi mo ke wa ko yi ne fo wa ko pi no wa ko ta lo bene e bi ne tu pi halo kene e ne lo alo abonsan e na e bloka mi no ye ni chimene ke ma na ba chu e ma yem ne e yen bla bele ke lo sin e ane yo e bi ne tu bli mi no ja ke man sa question ona ka teacher e pa ko ba se me no ba classroom alo e ba ni chome yo ne awa e a petri ga me no de ma teacher fo no e bi o kan ne a petri wana ni ko me ne eje ka ba ni je ka ba be ne mo ke ako e kai ju do ma bu ni che cho awa amanye pe me mi eje ni che cho ka pe me no ke je ne abonsan e bambak ne e pre-reference ke so keni ye tudu ni be no pe ye be go ni chele ko kane story of Daniel ne Genesis chapter 3 Mose ke go mi yete mi kam ne ji ke ko ka apu evia ko kane ka ya ne yo ma munye ti yo e je ke se mo ke kwa ju no ma go ni chele je ni chele ka je jon se de gbenya ka busan ne ka ne gbenya ne ke ma word of our no munye choba ni chele choba be no ba ho le jon ko mi ne e lo ra ma chon e wo anukwale ne eke la pa bemeno eke holejon ne ke ha yo de ne yo ko election ele gange anukwale peto e wala pa ka bemeno ke pie e mo ba ka osofo ene ke mlimbuti lo ne ye onta oni ko yo mokuku ashi se enya odani we oni kasemono yo mie ken kwani di ina kashi abonsan balaka Adam ke fatano na eja ke abusa ona hiete ni ke ifini efi ole ni e ba toboda no ba na anukwale ni yomi eja ke e ba la ka bo e ba ko anukwale e no le no ne ba e ke no ko ba fita e wona bi no ba na e ke bo egbina ne ba ni na yuwe ebila ake eji anukwale aka yewa nyomo eka ake tro na mi je ibi enye ka ye kokura alo ne yo ebo awie mo ake je na ka eji si wa nyomo eke wa ake gbinu wo ba ye ko e wo yo fe je ne ko meto gbinu wo ba ye gbo mo o ba gbo onufu eke lokon ehe elaka ame Zande ne wie mi na ala kamoni yo kengle ke bini ye ba yi ne ke tso ibi na eko e nye inwe ba agbele na mi esa ne bi mo je ake ani yo ene kle gba sande inwe chula tefete na apole tefete na tso ibi e no o inwe eka na ke ko yo inwe ba agbele to ta wo agbele te no ni ye nyo ege je gbo imo krede nye ba agbo so ngebe amegbo nke monshi je gbo imo nye ba agbo ikrede akenye gbo shi eke bu akogbo nuwe ko ke la ka bo mi na eke bu akogbo eke je gbo imo krede ni ogbo mo lo ba agbo je efe ma ke ne me fe iwo ke sisa ke ni bi eba na acha me ke ni jwa ke be no ogbo e
ogboko kura ba a cho so for Samuel sisa ye endo no ko gbo ogboko e bomode e defend alo e fa no na ekelaka yo e shi bibi ene ke yo e chake ehie je gbo mo kele nye ba gbo bi no ba ye ne ke twu ibi ne o yinwe ba agbele no ba fe to monyombo le mi bi ake Genesis 1:26 je ni mo kenya wo bo adisa ye wo de enche wo so ba no no e no do mo sha pobu ye ye wa ni mo so ba no no e to ta wo fe te ko no e na e na mali e yo shi no ni mo ni na ji nyombo ke ni kase mo ne ntwo wo ikon na disa yo fe se here da ne nani akekokro e ba hale no ka penti no ko he fi o na ke ba bu na tro ni he abu ikonji ilako ni ha ne ajo nyumo ni bi ne fi o ha bu fe so yin na nkwe not mo bra ne no na nkwe not mo sisa ne no eku akefe yo e na ke no ko ye ni o ba kase sofo ke no ko ye ni o ba kase ye ni kase mo na ye wo mi ahye no ne nyumo ke ha wo ye ya ke so ne na mi abonza emale ye kuku komi boni nyumo ke le no ke o hinwe ba agbele no shurafo na achole jo ibi no ko hinwe dwa no na twe no shurafo na ke ba achoto monyongo dele nyongo ba gadi mi amenale asuma na amenale fe amena nkwe ametomole una afebo ake gameke atomu ke basan aha bo gbe oyelehe na afebo tomonyongo demi no ta wodon lenye me ni bo wotui hikon hihila hikon ikawaya hipata mume hikon jino ni wobanye wakase ye ni neni akenya wo mi asha wo ye no ni mo ga wo so for you adon ni ake asafo no ga ko ba chise wo bie wo ta wo ya yo pasa inga ni bi mi enyoko ni kasemi ona ga na bon samba na iwo ebieke eja no kwale ka mauke nikoye tulwimio egbolo ibi ni bega jije abonsange wasko gbemunyo ni bi mi tuyo kanu kan pe no ko ba die no ko alo leche mi no enu ni maunge men amani ofika ko tulwimio ngara mana nyaje ngare jo enyo ni bene angani oseyo mina ne mau bem ne eba chine sami anya kona bonsan kona he wange no ano ne ai jo ibemi ni bi enyo no ehia enya jim sami yo de ba na ga so sa no ni mi na ye bi eje ake e kankres and bi mo ake ngo no fu edam ni enyele ake asumo ake adam ke ifatala ake ameka yi ke ibi efeko aboza etwon wo no wo lile no aka noko ni elepe noko ni abonzale ji no ni yo ichomi no wieko no ewo ile pote ake sani ene bi o ele ake twa ni yo no ona ke male ke ye Revelation 12 alo kojemo ijo nwa ke nya ake nwe yo na chelafo ibanye ba ke eye guardian me bi na ka me yo aja ke Genesis chapter 2 verse 7 ye hu adenche baje ne ba fi orientation orientation do ba kele te ye ga eba bele bi ahie inaye shi atwo wo bi poteni ke ba hinga de no wo ibanye ba ke bin akame boti omi na akọ ake ina oba yi wala chuene inene eyejeme nenu shi ewie noko abunzala na ka yo ka obunga keina ewie shikati iba atwono nenu eno no ni keba sande na ebi entwa ke bin akame yuo enu clear eji anu kwale aka yiwo anyo ke chini obi efe nye ka yeko bo fe boni yo ba wi anu kwale ni yo no we yejeme me na ke yejeme agbene hu aboza wo hi akapa na aga momoni ne ye efi ai ke physically na chela afun aka e ba spon ni eba ni hiwale ni ke ba ni ke yo nwe e ke feba esa aka ke dun ne he one of the powers alo wale komeni ketwoni jimu momi ni no e ba nu no na wi efe no jino komeni sani
okole juba no kefe wo kwewo na abu ke wo wiemo juba je no fe no baba ke wota no ni je nyo ani ye wa nyomo nye ni echi adam na ko ne ke twa ibi na me kai lesson agbo alo ni kase mo agbo ye bie no wo nye mfe wo kase shi no ni yo mi krede je akeshi nyomo ke hegbe e ha disa be na ke hegbe ha bo pe be anwo he ko no fe no no sumo aka ko loye ke ha design atenye chake mo alo no ni yo ni ha na soto ya metenji aha adisa hegbe ne ke pa no ni sumo the power of choice aka enen sumo ni kenyo mo ko na ka hiwale ke jode yen be ko jo mo hu be don e ja ke kenyo mo ni control mi ni ngene na gbe ba na ba ko jojile na ma ba ko jo mi lo nyon ya ke le control mi no aka hegbe e habu ne ke hegbe ni aka ha adisane ne ke ngono ni sumo ne ko ngono ni nyombo efi e habu na ke e ke la ke ene ko yo ba gbo ene ko ye wa na na no la e twa bo enyo fe ne ke hegbe ha bo aka kono no sumo le be e she adisa ya kono ni kele ba ya gbede ni nefi na ka le weto gbeja no to ke ha adisa iraire mo ke fi no wo o mi gba ye fai koko ya fi shako ne boy jumi akoba fi no fo ya akoba fi no ya fi nyomo ba shimbu kura ko no ya fi eja ke if money ni alo echimogbe no ka ya fi be kojo mo hu be ke yiwa nwa ba kojo e isa ne kojo e eja ke bono chiomi ni mfio wo be bo ya fi si kojo mo ye eja ka ha bo egbe e papa ne e fone no kono no su so for que faire le short ma gane ma o table ka no aposi ga plan dika ma u bla fono jana ke provision aside eno me strap ma to blo to ka ha wona e wawo one ma ha wo dwen ne pa ka sunia lo ko ji wa ye na ni ke wa dwen e anwewo ma o ke no wa so le ne wa che ne nilim ma je kan ba wo ne chuka ma u me block of scan still keep ni ya wo wa so le prayer e ma ke bo ma wo dwen etene ma ha wo ma mi konkron lo ma mi konkron ke onge no ko pe no ninya ho ne atai ko ya pie ko ma munyu still engeke lo de kan o ma ya ma munyu ma cho way out be no be neti na wa ko ai mai wa no fo chon ke bi jan o ma isi be e be ya be ne ya amen amen nasa ko npa ko so fo nye fe ye wala don ni kasemo be me ni wo mi ya wo hie ake she yo mo ni angoke ha adam ke awa neke she yo mo ne egmeame nchwa ke eje ameden asa ko nba me ni jino ni woni ne banye ashe no yeme yo mo chum vela bebe se ma pia puti ona ke oye munyo ne mo ke ha adam ke awa ma de ka fosika wa bo ade sange kwa su ke wa ban no su ke ban no ne ma de ke aboko kan Genesis chapter 2 verse 2 and 3 then go kan Genesis chapter 1 verse 20 so na pono fino tane ke nyane wa bo ade sange no wa su ke wa ban no lo mawu pomenge esu ke ban no mo se ili bone wa nye adam ke wa che adam ke awa bena ha jida message a bitu kan a second teacher lucho na hane aya ji message ono kan mecha na abosan ka munyo to mo jimemu lo aya bitu ke ha Genesis mo nuka kenga de chon ni ngara na wa jida mo munyo ne deme kesio ni ko yi choblo ke ni ma ko ne Genesis chapter 2 verse 16 and 17 verse 16 and 17 table ma kan ni quotation nga beji verse 16 and 17 mo kenye choblo ya be no de ma ko ni chali se ko ba Genesis chapter 3 Moses omineji 8 yi kekre Moses omio yi 8 lo jelo ma kan ni kan mo kan ke de kekre ko ka ko ewi o kan nyano ma ko klenklen Moses lo jeni jeten klenklen ko jeni mo ikeshi onufule nga fe nga no ko lo ife ni yewa nyimo fele ni ke yula ke lele nyimo ke yake nyeka yitumle ne nchia ibile fe ekole ni yule ke onufule ke tumle ne nchia ibile eko yo shinchoni yo tumle tenle no ibile ni nyimo ke nyeka ya eko
nyeka ta itete koni nyeka gboi ni onufuleke yolake je gboi monya gboi shimon le nyimole ake binoni nya ye ekole nyehimbe agbule nya chomo tamonyogbo nya le ekpakpa ke ifon na binono ni je pa ekeni beni yolenna ake cholehi hayeli ni efio himbe akono ni chole ba mochine ni echon mo ni ile eche eno ibile eko ni eye ni eha ewu nikele yo le hu eko ni eye abonsanke kenye tulbimio mawoni chele kan kenye tulbimio nyembe mabli ni matamo kamawo loja nyembe mablio ahejino kan ni na melanga ni na ono ahejino kama ho ma ngwa na ngabonsan ona aka ni sen ahejino lono ne jane se mo amata mo kan ma wo ma oni cha ahejino kama ode meke ma bo mege mi no esuka ban no me chuka ma oji memo ahejino lono biamika nene hane if apitu ke ha enyologika ingena ka mau ke nuku ngamela nge ke nuncho ga nuku etiame ke nuku ngamela lo saka epitu mo kone ye ka minine tuntune mau ke lame ne teacher secretary chafo no mabino e maju ko kala sana epitu ke ha lo tripi mi ni baba o babino e bajo gbe ka osofu na yo osofu mate ko ba chise osofu ye jeme wo ke ne ken wi mo enyo na mi to ni ji klenklen mose icho ni ji nyonwan enyo ke pa wo e ka bi ne klenklen mose no icho ni ji eten kuku ni ji enumo wona won le aka nyumo icho hie eke amenoko ka fun shiomo ni agbene abonsan weba le wo e ka amenoko nkrum ene won ta oni agbene ji adam ka wa don shinwo ye wo ji no nem ni aka Christopher aka nyumo bi ye ye wo himo ke ni wo ke wo yo nyumo mliye me gbe no wa nyo pe ni wo pe jogban bo ni afi ni ake amalela ka moyin alo chon moyin aka futu ni atoba hawo ni wo me o klenklen chose money one nation o ke ye no cho de no ni ngon na ye ne ke malen pone hijiake ye Genesis 3 ye yo edenche ke onufu ake ye hu anyonwo eke wa ake ne ke twona yibiye wakaye no ni je enyo wakatai wakamomi no eje mukotawe na e le denche ke onufu ake ake wo ake wakaye ni wakamomi mpo woni ni akatai no agbene woba wo je nshire mi ni wo bi ake no ni onufu eke yo ani nakani ha ni atachu agbene elu alo nakani ha yoju agbene elu agbene nibi na ekele enwe na no ko heye mi to bo ni nke aka egbini ye ba ye nya hingbe ba agbele no mami lo na ani mami ochulafo o na ani lo so mo wa no matuwe eke nye kenye ye nye ba totomo nyongo nyongo ke mbonye ye mi denje nsubano no ebia ne o ya ye no totomo namo otomo nyongo omo ona no emi na no ko he ko ni onufu ekele shi no ni naji ake gbeye ni yuwe yo aka disa ha na edwemo kele ake ibanye ya hie finakai ni no ba ya hie le hu moni boboe moni tisu ene ke boboe ke ebu ake ni ne ka atahi mokokure ja agbona iba ke ebu ake ni ne atahi ayopo na bia na ebe ke oya ye ne ni gbele eba ni ohinwe agbele lele no twonyomo obo afriki mo kenyenye ejeme bebe nyomo ke no kwetibu be nyomo la kabo no be bia ne bomade sambu eshigbe ya ne ya ke nyomo ake asumo ke no kwetela asumo nyomo awi anu kwale nyomo ke awi sane egbina ewo ne ya ye ne ye ni ene ke no keke ni bi e chila no na abo no nye ya agbene bodejo na ake ni eno ya ye e ya wo na agba ko keba no ne ha na metwi fa fefeji agbene beni numu apu kemba be yeshimoko ba true mi osofo ye jeme agbene wokwe wodi nche wo la shinle mi bia ne ake Christopher ni wonja yowa yeneke shinle alo ngleno ni adam ke awa ya jine mi mo ba nyo kasi emi ake
nyumba kan kwali e chose monisa e mo ha wo sha gbene clan fu ni ba de won ni bi no ba fefe adomo ngale no e ya ga ene etwo wo gbe ka ya no kwali mi adam mele amenunu mu ede nche na ewie si wo no ni awie na ngma ngmehie do ni aka ha wo nu kwali ni maka egoji kewo ka ngmale mi wie mu ba atwini e na wa aka wo ba tonyo ngono ya ke if ai aka no mini bakoje ni bakoda kwe ni bi no le ni je papa fe na fe eko ibada no ni je isha na afio ni mi nkolo fe eko ibada ma anshi no so me nyehani wo ke ngbawi mo afia no ba adamu ke ya no fe no ba fe ke jije na kan amale chose moyi alo amale chon moyi ba je agbona agbe inoni yiwa ke hawo ni ndoko ba ya na no wala niye tan bo ni din true me adam ke awa ke mi anu nyame fe ko na yen wo se won na no wala ba mewo ni kasemo e chano ni e hani wonle o so for sampa ko wa chon ni kasemo ne mi e ke no ni la jele pomo agbene ame na ga shame nyame ya yan e ja ke no na ka me ka fe ame afi o so for me pomo krede mu jinoni ayo ye bi ene be ku be me ku yu ake ni adam ke awa ya yi chue yi bi e nyomo lo mo adam oh if I get call you na kan nke bo pa agbe e ja ka ke bo mu aka gbi no ba ye ku e boy mo nya ba gboyi no to ya yi oni di lo mo ku nda no gbo square straight away no gbo ke ya ka ke bo mu aka coffee e no ni baba ne shini bo mo ye chue yi bi e ta kuma no ni nyomo fe nyomo ke ni ne kesa ni ne wo pat eminta wo mo he wo no ko ye je me no wo le dun nyomo ke adam akeni obo ongawie motwe ni twone ni nke okayi ne oyayi tombo ni nke wa ka afi no afi bo he wo alomo sipon ki adam alomo le egbomo e wo le ye eko le je la alomo bo he wo alomo sipon ka je nmene se ke ya o yinwe se la chami o ba yi ni ye ne ku se ke chano ha la ke dwei kengmei alo ni George Pomni ni ba ko habu lo ka ba yi baji ni ko ye no na agbene o ba nye so imesela jami ni Pomni ajebu keje lo ba ko se o ya Pomni kenka ni ni bi jopo ni ekume helium shi ake o ba gbo ene we ya ye twa ibi e magbo tefiote na wo nu tumo pele ke no ni machuke laja asoma aje foni ne ke baji ne ke ni ko ye spawn ne amba ha bo noko ni ba ha achi ogbele no ba gbo nwene keto for example ni bi eni holo spawn ko ye ba ne ke carbohydrate ne ba achi ogbele ke ya hie ta na gbe ne baji no ko e ba ha bo vitamin ne da na apple spawn do ogbele alo achi ogbele kento ke sho musumbi baba agbene ne ke nu chumo ne ke ha dindin no ba la cha ba chabo ne no ba nye so hinwe se la cha ne le hu e ba chu ola red blood cells e ba chu no ko la cha cha bo paul se gbelio ne purify red blood cells ke a chu gbele eketu no e fi ne ke yinto ne ni ozofu no se le hu e ku se e ya moto e ni domosi ke ha e bile ne gbele ne ke la pon adisa ne ke to e wolo e adisa ke mama ko ne ya akaka ko na pesa ne ne hanini na chano ahun ke shi le denche bile ekuse chule keba ne ba gbohere wo bia ne ahun egbe krede ko no mo no nyo ya nwen edi ntro me bo denche no sumo shi bia na ha wo gbomo ni wonye ese ni ikawe ya laje mo kokoko ikawa ba pu ye nwe maje ko eliebe benya wa ka wa ya fu ana ke gbomo ne na chola Yesu Kristo no wo hi wa ke ha kone ba pata wa hisha yawo kone ko aya chele mo ko me no ni na aja ke ye wa nyu mo wo to en shi kwao ikuse tonga ko no ne ke wa ba shia amen e kwa ko do wa safo nupa ke je kwa ko ni ne ke sunye me wo ne e ta won ni na san a sheno ego wen petro no ni je nyo e ye she yo mo ko ke yawo ni won ta wona e me ni kase mo kuku be me ni kase mo fe o fe ba na be wo chum kamene obimi
Pasa sapa unye no chonge eni kasemi mi do no kuma gun nene ngwe wa ne ma nene ejiwade wa ne masuno Yesu Kristo ji kekrekre yana se mamunyu hu ehia samenya kuma ga pie mamunyu ehia samenya wa kongwe mamunyu ka fonsi wa boni ko makande no ga chuni e mai ke bwao ne nene elawo wa ne masuno itri mau ranyunga ke oba Petro mio yi Petro mi neji enyo yi neji enyo ke ya kula Petro mo de ewu woga samenya ka asafo bi ke ni na angasafo se ni na wotebu ne gaumene ewo ehia samenya wasu yino ko ne no bum batanzubano asafo bi li asafo no kotoma ne asafo no kotoma limino asafo bi machame abui mabi ne mabi mbumino machame ko akwa to fonsi no ange campaign times ne kwa campaign be no ala suno ne NDC MPP gum ne ngano ya ko nga radio tube no butu saminya e mapu ma ro ka wa wono no vote kan no bai wan mini ngala machon ko kan Hebrew mi papa no kan ya osafo Hebrew mi o yi nyuma kete o ma kan midram neji pago no ma jump ka midram neji nyuma ka pago ke dana se nyuma nyunyo ke ebie verse 3 verse one o ma ya no kwale Ibi bia o lecho neji nyuma ke eten midram neji pago ke pago no neji pago e ke nya kaya ye chonloi meni ye nyimbo ye mo le chonyele nye kwa amejembale na agbe ni nye kasia amehemo ke ile amen amen so look ma de second one we gonna make point with na legion tebulin kasafu bi na ngo tebu ma pape wa koye wa suku he ne wa ya tape osofo ina anye wa hem wa koye wa ni kasim ne wa kasepe wa edes ne anye wa hem simu wana wale kan o male jenom ni sasa ko se mo enile no kuopeo ni mo kama ku ni ne alame ka nya safo hemi me na machon bone mo ngala ka meno oya loke e ga gu sofo no e ma ku safo no kotoman ne wa kase be ne wa ba wa isi no ma kai ma Hebrew mo de ke wa kai me ka ko kai no ko ma ni ma kai no ko nga prayer pe ko ka bo Peter obi o kan yo ke e de lo ke si i kai nye nga po fami nyane wakai asafo no kotoma yenge kwa kwe fami nyane wakai asafo no kotoma yenge no kubawade nyane wakai program no aga pe no po kama mo mfianye ke no kubawo kutukumio o maje ko gabi no inge test mobile money send oh eda ko de o le no so mo inge scan no send no aka wa money twen no e ya no nyane wakai do ne mo munyi bu ka basu wa mo amen pale no pale ti verse 17 no ko neji nyuma ke pawo e ke nya bu anye chonlo ele atwe ninye ba nye shinye hame ejake ame buo nye susuma ile ahe ake meni ba buhe akonta koni ameke minshe afi ni ne shinje enjoy domo ejake no ehi hanye amen amen ngoglo kyo te pemi e pemi no afolisam e ngode ga yo kyo wapu wacholi obeme no twe wakai ke soro ga no ne so ebiomi na ahuta mawude so ke nya huta nibo mode kan nyumo nye kokko atnuko no go hiome lo nye kokko anuko no gaba na huta na ba Samuel ma ne ma sa so ke di bi ne tange ke bi ne ma tunga penge tuchumbe oh so ke banke obi ne tun lenge yolo o ke o no huta ni ana to ne mi no eno esaka ki ba sa fole ma mo ma he lo ke ma ne ba sa fole ne so de ke Samuel de so ke di bi ne ma do ke o hemi nyelo o leader mi de do o kmewe na yen kan ba ga ti o e ba bini so ba die ke se o gbotue tu pe mi no afolisam e ba bini so no e ba bini Samuel no e ne bini o Samuel ta do baba ka wedi Samuel de oh so o ba ta de be no pleke gba ta de o jano ma che mi o ka mi no ka no e ma gba nyeme ke mo mkukun mo wodi po mo de ke ba petui ha wa hemi nyelio nyane wa petui wa koye wa school wa petui ni mon ga nugo kwako ke ha wa iwanam kama guano
Amen. Ballo ti verse 24 magagbenya. Igala le do peje de point of one magagbenya ngale. Kuko ne jinwa nyoke ege o mi bi nye chonlo le fin ke me konkon le fin chem. Ege me ni je Italia le mi binye. Amen. Amen. No nyeme kuma ke munyi banya pe kura. Nye kuane wa ya pe ni ne grafolo ke despises of what? Authority. Wa kwa botwe ke si wa hemi nyeli. Ke wa pe no asafo no alo omi iye sọ̀rọ̀ sí dàbí Kristo no lọ́kọ́ ìyá ọkọ̀ máa Kristo náà fún kẹ̀bẹ́ nù kẹ̀bẹ́ Kristo fún ìgbàgbọ́ ẹ̀sìn fún ọlọ́jà mọ́ bí Kristo ṣe láyọ̀ ní máa sùn ní máa máa bẹ̀rẹ̀ náà ní máa kó àbò máa ní jọ̀wọ́ kura amen. Amen. Osofo asumake onu adwere mu ye neke ni kase mu na efe he titire kenko so na adwe no he ake egbe egu ogbeloi nji me na keneke egbe ne ha me ne amegbe neke egbe ne egu onta oni ose okay oyo makuku achano ehawo yo nani nke wa mu na ji ake mismo koni ogbele otu ejogba no botue eji ake asumwa nutumo nu ogbo wo ewo tumo iwanyu mo kelo hele wa yura eji ake kwenu wo yi na kanchu yi bie na kan bile no ba gboi si wo hewo elomo shipon koni shipon eminfo no achi ni dwe akwe ni wo pe no ke chake wo gbele ni sa ni wo gbo keni ni na ba cha shipon ni wona ni eke wo nga wake ke je na kan bile ke ya wo hingwe se lacha ba to wa chuni chumo ni lacha cha dani woni ni aya wada lo mi e wo dwe mo je ake be na kan ni e lo mo ni shingmene wona ke jo mo ni ya ke uchuni no tai komi ni obu oya ke bo enu chumo ye ya bo o wala se ba fu eja ke nu chumo ha ni bi papa ikome ya no yo mo chiami anye me mo ni ha nu chumo ni ji Yehowa le no ne ka ke ne ke nu chumo ni ha adisane akegbe paachu no ke wo ke Adam ke Eve aka me ka yicho ibie osofo na meti ama aye tu egbele ni na ka no ni moni ha bo hegbe na elomo shipon ha bo ko no chu no ni eke no chu mo na ke ha bo na ke helo yura ke gbe pa achu bini jigbe pawe ko he aba chole anye me ne ke he jo mo gbe yeli ni yo ngale konkro mi je follow na ke wo kita enyoma ahumi ake ne ke ni ne ba wa bu ke ho nwe ya wo fe wo ke fe wo ni kasemo ake ne edi ntro mi ni kasemo ekoni no ake hele adisa we no wo ye tro ibi e no ba gbo se anu chumo dendemba ko ne ke no chumo na awawo na chi wo gbele eketo na ka Yesu domoshike ahato domoshike ha Yesu na ke pata wo he shae ngba fa ke ne ke no chumo na wo he wo mi benu enu chumo ye mla hunji akegbe paachu no eko he ko mo wo mi da ne nko wa asafo bi na titira ke me ni ka akekeshi male mi kita nyonwa ke akegbe paachu ni onu le ake ko ke hogba fita he gbe nu mo ke chuon no ka ke gbe pa ko je hogba ke ho ye mi hwe nu mo do fe wo hinwa alo wo kanya wo wo ha me ana ke ne kikita na je adisa no chi yehu anyomo no ke wanta wo ko se wo ya edie ni yo mwe be mlai na ke ha disapomo usofo isani wo sa wo timi ko no okatuni ojoban osofo oyiwala don nyeme wondanu choshin ake edromo na eni woni kasemo wo ke shone shin ake asafon pamba asuma ke eke kukuku achano ejeme when ni wabua ni kasemo fena iyo sofo mochun me la quotation mai chaba bale no kan first second Peter 2:9 petro meneji ejo lo ni ji enyo ijo ni ji enyo me da ni ji ne ekebele nu nchole boni efio ejio jaloi ye kame ke boni efio eto me fonji ye pimom ni ke ashi kojomo bile no ekeshi titrile meninyo helo se ye hebulemo akonomne ni amegbio no yeli eguole eke tui salo eke yibuloi keme tui salo eke yibuloi
ni ke amemi wie gbome agbe ahe efon ni ame gbogbo e bien kan ndis kan pipi ke gum na wa klawa ngana apia wa butu samenya nene ngana wa society opio en afa ko nga radio to bio ana ma bika besani radio buki abuto be twinga wo ke benu wa pleke tu wa hemi nyeli ahemunyu benu wa pleke je asi kan wa ngale John wanna no kan benenga ajene wa ko jono kan Adam ka Eve apeko ma wonde mekenye ko je twedro kenye yoni magbo se yo ke mo ke wa ko type e ke ko apie le benu ma pleke ma die ha kan no ngade yo anokwale ego bagane no ko bademo ke mo ngano mi makanja man ko de no ke se le mo le bene pleke bu edali aipie ha le bene pleke ko joa le tu comment te blanter ka fosse ni mena so Kristo nene la ma chompe di kanes mni chomi ngo chonji ka wa le bene wa pleke ma ba wa iska wa nye wa he mi nye li ha jade sasa fo no ko to mai ko kane second Peter no yenyo metane je pipe kupo ozo bo no tiam pope on mabule petro do ni je enyo asafu no kota yana wabutu samenya icho ni je enyo kuku ni je kekre kupo clean no de keshi amale gbalo ehun teshi ye man le ne ta ke bono ni amale chon lo ba ba nyun ye tin le e ke meni ke he patamo chon mo abaho ni niki inun chole ipon amelepo ame akwale ni ameke he patamo ni yo oya aba amedienche amenole amen ba me comprend que la patron li mabasa wa pati inga position lange bo fo ma o mi ase nyu no makai e ken ke wa boanya asafo no koto ko je wa e ke jasa obi o ma pati be febe na asafo ma boanya sa kan asafo no koto ma onyi asafo mo ma pati be ne pene no ko ne ji la patron lo no ko ba sa pati ke bijan amabula me ke nyase ne amala la sa kan asafo no koto mai bon wa pe klalo kan wa ma pe wa ne asafu momo wa hiya pati ne wa guide ma de kan mo ka me wa de no wa na ine na wa amen amen Christopher a chosemo mene wo jine ken ka semo na shishi akelele nkeji wo ke wo mi na chosemo infin ye jine ni Christo inile e be ni yen ni chan ke wo ni ka semo fin eye ko emu keji wo ke wo inile baba o ni no ni yo ata wa ga shin wo fe bona fini wo se wona na no wala ni wo ke no efanfan ni wo dienche wo minye wo jin hwe mo ke chomo kroko me ni ke yo wa wi mo pan gbe se ni twa ke wo se ba fe ablan in hawo no wonder no church ake mene wona clean chose mo ni te no ye idin true mi ihun ya ke ona odika se mo ye mi ake no ni peli yo mi pe je ake nke wo fe o fe tuebo eyan nu cho e chose mo ni enwe hawo ncho aye bu awo bona fe ni wo kene ken chose mo ne atu wala shin lehi ni wo se na nu wala afi wono wasma ko mo ne ken igbene ni wo bi wo asafonu pa nati ni ike wo asole wona bi sole mo bi ni wo ko ni kase mo fen ba na bi abenya no asole ni ne chama usina ke jim ho bien yo le ko ono le yo so on wa pati o le wo pe bene wo chen wale wai amo pe pai amo pe pai amo pe pai abeni enu akoma fuchicha ene jio po ata wana ka jio petro ka tro amo pe pai ko ne cha chen wa tu bom ke sio munyu yata wa ke ehie kwa no tom de kewo kwa ne wa sku ngwa ine wa ya wa ko su kan eklepe o ma me konkon se mo wa petu ke ho ano mo konkon ne wa wo eta wa chi kwa twen ne wa na him ke ngomi ko ne libo no ma po ma me nyam kama ba minu akase no trepel ene base na ga o obi Yesu Kristo bi on so le ngesba amen amen Obini apele mi bodenya Yesu mimba eko Yesu mimba